Ми пичи пиналъёс, люкаськемын огазе, возь вылын сяськаослы кельшиськомы табере. «Камали» студия кыкетӥ арзэ ини кырӟась пиналъёсты быръе. Кастинге вуо чебер куараё нылпиос. Но со сяна кулэ на быгатыны астэ возьматыны. Тросэз возьдасько. Трос ужано луоз, шуо студиысь дышетӥсьёс. Бадӟым сцена угось йынооссэ но шаплыоссэ гинэ яратэ. Тросэз пиналъёс дасяськемын ни, мылкыдзы но бадӟым. Конечно, малпасько, потоз куке но. Ну, солэн аслаз потэ, аслаз желаниез. Кырӟамез потэ. Котькуд ӵукнаез ми кырӟанэн кутскиськом. Лыктэмез аслаз потӥз. Пиналлэсь кырӟамзэ сяна эскеро на крезьгурез кылэмзэ, шӧдэ-а нылпи кырӟанлэсь ӝоглыксэ. Молодец. Та вакыт кастинг азьланьтӥське на, куд-ог пиналъёс висеменызы вуыны ӧз быгатэ. Вуоно арняе ини дышетсконъёс кутскозы. Нырысетӥзэ пичильтык концерт Выль арлы дасялозы. Вуоно арне заниматьскыны кутским ни ке. Вот, адӟом, пиналъёс кыӵе гужем бӧрсьы вуизы. Может, кылъёссэс уг тодо ни, учконо соосты, ваньмыз вераськоно. Ну, мон малпасько, тани кылем арын ми Выль ар концертъёсын кырӟам ни вал пиналъёсын. Мон малпасько, туэ но озьы ик луоз. «Камали» студия ужам арлы йылпумъянъёс тулыс бадӟым концертэн лэсьтэ. Тужгес но усто кырӟанъёсын диск поттозы. Кылем ар ӵоже дышетскем пиналъёсты ке чаклано, котькудзылэн видеоклипсы вань, кырӟанъёссы «Мынам Удмуртие» радиоын кылзӥсьёслэн куремзыя нуналлы быдэ чузъясько. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Всё понятно, понятно. Так, давай я щас буду играть, ты повторяй за мной.